Surtout chez les plus jeunes. Le fameux malaise vagal, c'est l'exemple parfait. Une forte émotion, la vue du sang, et hop, le système nerveux surréagit, il ralentit le cœur et fait chuter la pression. C'est super impressionnant, mais en général, c'est sans gravité. La deuxième grande cause, c'est ce qu'on appelle l'hypotension orthostatique. En clair, on se lève trop vite. La gravité va attirer le sang vers les jambes, le corps n'a tout simplement pas le temps de compenser, la pression chute et le cerveau n'est plus assez irrigué. C'est un phénomène très courant, en particulier chez les personnes plus âgées.